Há, test qashan endi? Test jaqında. Aha. Sodan oqıwǵa kirip ketsem bar ma? Há. Mına Karat restoranında kútemen al. Точно ma? Точно. Wáde ǵoy, ya? Wáde. Yes. Seniń bir nárseni bilip alsa, izińnen qalmaytuǵın dostıń. Miyirbek, oqıp atırsań ba? Oqıp atırman. Jaqsılap oqıyaqshı ma, oqıǵan zatıń yadlap qal, erteń testte túsip qalıwı múmkin. Meshayt bere bermeshi. Meshayt bere berme dep, men seni jaqsılap oqısın dep atırman. Jaqsılap oqısań qayta jaqsı ǵoy. Oqıwǵa kireseń, Karatta kúteseń. Давай. Bode, aralasa bermeshi. Ájiniyaz, qosıp neshe jıl bolǵanın bilmey tursań ǵoy sen. Ózim bilemen. Ózim bilemen dep qayta sol juwapqa kirip ketiwi múmkin, bilmeyseń ǵoy sen. Kirip ketken jaqsı emes pe qayta? Karatta kúteseń, yoshamız. Ey, mına bala shıǵıp ketey. Keshiresiz, apa. Ájiniyaz qosıp neshe jıl bolǵanın bilmey atır da mınaw. Keyingi sınıpta. Miyirbek. Ne júz? Mandat shıqtı ma? Shıqpadı ele. Úyge deyin keldińiz ba? Men seniń tileklesiń bolıp júrmen ǵoy, endi oqıwǵa tezirek kirip ketsin dep. Erteń shıqsın, erteń bospan. Karatta kúteseń ǵoy, yoshamız. Давай. Al, ne deymiz, oń bola bersin, Miyirbek, oqıwǵa kirgeniń. Jasıńa jas qosıla bersin. Endigi jıl besik toyǵa kele bergeymiz. Mına karaokeni qosayıq pa? Oqıwǵa kirdi, oqıwǵa. Al, oqıwǵa kirgen oń bola. Oń bola bersin, oń bola bersin. Ózi Miyirbek ayttı. Oqıwǵa kirsem dedi, Karatta kútemen dedi, sóziniń ústinen shıqtı. Молодец! Á, raxmet. Ne qıldıńız ózińiz? Oqıwǵa kirdińiz ba? Men sen testten ótip ketsin dep júrip, ózim testke barıwdı umıtıp ketippen ǵoy. Testke barıwdı umıtıp ketkenmen. Ne qılayın, karaokeni qosayın ba? Restoran Karat, restoran Karat, Karat. Seni sol kúni quda shaqırıspaǵı deydi, Ájiniyaz. Qaysı restoran deydi? Ey, kimge kóziń qısıp atsań sen? Kózim qısıp atqan joqpan men, kózim allergiyam bar, bileseń ǵoy, shańǵa, soǵan mına kózim qıshıydı da arasında. Ne istep atsań sen jáne? Men ne zat dep atqan joqpan, men ana qızǵa aytıp atpan, men dep atpan, mine qara, mine, artımda Shaxsánem bar, meniń kelinshegim bar dep atırman men, artımda dep atırman. Endi ne? Endi, ya? Ne, ne? Ana qızǵa aytıp atpan men, uyat boladı, óytip qarama dep atırman, qarındas, kelinshegim bar meniń, uyat boladı. Yaqshı, men jańa magazinge kirip shıǵaman. Tınısh otır biraq. Mına, tınısh otırman men. He, endi ne aytasań? Men seni aytıp atırman, men mına qızǵa aytıp atırman, Shaxsánem ar jaǵında qarap turıptı, abaylı bol, ar jaǵında qarap turıptı dep atırman men. Qalay?